¿Qué harías con bloques de unicel? Este hombre decidió construir algo totalmente inesperado, un helicóptero a escala real que funciona. Con paciencia y precisión, comenzó cortando y moldeando cada bloque de unicel. Lo que parecía imposible tomó forma poco a poco. El nivel de detalle es impresionante. Desde las hélices hasta la cabina, cada parte fue diseñada con dedicación para parecer lo más real posible. Después de semanas de trabajo, el resultado es espectacular. Un helicóptero de unicel que parece sacado de una película. Un proyecto único que demuestra que no importa el material, la creatividad no tiene límites. ¿Qué opinas de este helicóptero de unicel? Síguenos para más proyectos sorprendentes como este.